Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Allahumma rabbi zidna ilma warzuqna fahma walhiqna minas salihin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati dan sama-sama kita muliakan orang-orang tua kami yang hadir pada malam yang penuh berkah ini. Kemudian yang kami hormati dan kita muliakan segenap aparatur pemerintahan, Bapak Kadus, Bapak Ketua RW dan RT, kemudian yang kami hormati dan kami muliakan, dan sama-sama kita hormati dan sama-sama kita sanjungi para alim ulama, para guru-guru, para ustadz yang hadir pada malam penuh berkah ini. Kemudian yang kami hormati dan sama-sama kita muliakan tokoh adat, nini mama cerdik pandai, tokoh pemuda, tokoh pemudi yang hadir pada malam penuh berkah ini. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak dan ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Pada malam kini kita diberikan kesempatan, kesehatan, dipertemukan kita di tempat yang sangat mulia, itu di Masjid Darus Sa'adah. Apa arti ada mama? Kampung kebahagiaan, ketenangan. Jadi yang masuk kami tenang, Pak. Alhamdulillah. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Malam kini kita memperingati Maulid Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memperingati miladnya Rasulullah, ai lahirnya Nabi Muhammad, Nabi yang mulia, Nabi yang agung, khatamul anbiya, penutup para nabi. Yang Allah beri gelar Habibullah, yang Arab beri gelar Al-Amin. Tidak ada yang paling mulia daripada itu oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan pada malam kini kita memperingati tiga yang kita kaji ya mama, Pak. Setelah itu pulang oleh Pak. Iya Pak. Tiga hikmah. Sebelum sampai ke situ kita membicarakan dulu. Rasulullah itu namanya Muhammad. Betul lah Mak? Kan iya? Betul Pak? Kau joleh dakwah. Nama Muhammad kau tersohor sekali. Betul tak Ustaz? Betul. Damsai berapa kali menyabit? Cuba itu nawak. Damsai. Jutaan mulut menyabit damsai itu. Bila masa menyabit itu? Kau tu salat bu. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nama awak lah adanya bu. Kadang-kadang apa ndak dan nyabit nama awak amak no angin bau deh. Nah nama awak sabi Pak.
Amak sunat tujuh ayah naangnya. Tinggi ni nama bukit naang boleh cerita Nabi Kinang. Itu ciri khas Kampar. Negoi kita alhamdulillah. Rasulullah tu nama Muhammad itu disabui bajuta sai itu disabui juga. Begitu agungnya nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan salah seorang peneliti mensurvei Michael Hart dari Inggris kalau tidak silap, inyo mencatat mama papa dirahmati oleh Allah di 100 manusia paling berpengaruh di muka bumi. 100 seorang Nasrani bukan Islam. Dituli deinyo manusia yang paling berpengaruh di muka bumi nomor 1 diletakkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqatunya seminarkan bukunya cako diseminarkan deinyo. Maka banyak protes pada waktu itu. Kenapa Muhammad dibuat nomor 1 dia? Kenapa Muhammad dibuat nomor 1? Padahal dia bukan seorang bukan ikutan awaknya. Orang Kristen mami. Orang Kristen mami Bapak Ibu sekalian. Apa kata beliau? Muhammad pertama sekali berdakwahnya mendapatkan 4 orang. Sampai kini hampir 1 miliar penduduk muslim itu. Apakah tidak berhasil Muhammad itu? Di Bompek pertama dapet je. Sampai kini 1 miliar lebih penduduk muslim di muka bumi. Maka luar biasa. Apalah mambinya. Bahwa bahasanya Muhammad menyampaikan agama Islam itu bukan agama abal-abal, tapi agama yang betul-betul ja'a minallah, datang dari Allah subhanahu wa ta'ala. Maka seorang Nasrani sekalipun mengakui Bapak Ibu. Apa boleh awak Pak, Nabi kita Nabi yang mulia itu, nama Muhammad. Siapa nama ibunya Bu? Lihat konang. Siapa nama ibunya? Siti Aminah. Ada nama ambo Siti Aminah, siko nama ambo siko Siti Aminah? Enggak ada. Apa tu namanya? Nama-nama pemain filem. Kini orang gawat nama mak lahir anak. Oh iya, pecinta main bola Pak. Lah dibilang Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Sehingga lahir anak dan pawit gondang-gondang anak. Nama pemain bola dipik. Ibunya macam itu pula, pecinta dangdut. Lahir anak, pedusi pula anak lahir. Dia nama Inul Daratista. Wah, luar biasa. Tengok goyang tahu je anak tu. Dia ajak ke masjid goyang ni tahu. Bapak Ibu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Nama Nabi Muhammad mama lah tersebutkan dalam Taurat, dalam Injil. Begitu jauh sebelum Rasul dilahirkan, nama Nabi kola diabadikan oleh Allah Ta'ala dalam Taurat dan Injil. Lahir Rasulullah disebut tahun gajah. Ada beberapa kejadian yang luar biasa detik-detik kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1, ada di Persia. Di Persia tu di mana kini amak-amak? Di Irak. Alah pun nak ke Irak? Dalam mimpi? Nak di TV? Lah. Apalagi tahun 90 dulu. Irak, Kuwait, tu di dunia dalam berita. Tiap malam itu berita. Tekon nak so dulu TV temputi aja mak. TPRI. Pokoknya betah di wirid. Kalau kini kadang-kadang tak betah mak. TV banyak tiap mak. Ndak ancak siko, tu kolah kamai. Ndak ancak siko, tu kolah kamai. Jadi ndak putih asa orang kini nonton TV dah. Tapi mak siko ndak pernah nonton TV nampak dan kan ndak ada mak. Dah masjid ke? Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kau ndak bicara tu lalu amak mak. Baik. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat kelahirkan itu ada api besar di Persia itu, di Irak. Api itu disembah di agama Majusi. Agama Majusi kok ndak agama Islam doh.
Itu disombah cendu apa je angin, cendu apa je hujan lobek, ndak ada padam-padam api ko seketik jurah. Ndak ada padam dah. Cendu apa je angin lobek, hujan, badai, gelombang kuat, api tidak padam seketik pun. Ndak ada padam dah. Itu salah satu yang disombah-sombah dia pada waktu itu. Lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka api yang godang cakap padam. Kaget pula. Begitu yang datang kau bukan manusia sembarangan manusia. Manusia betul dia manusia, punya datuk, punya ayah, punya ibu betul. Tapi bukan sembarangan manusia. Yang lahir adalah seorang sosok manusia yang Allah bergelar Habibullah, kekasih Allah Subhanahu wa taala. Satu. Yang kedua, tentara bergajah Abraha dari Habsah datang. Ngaponyo datang mak pak? Datangnya ke Ka'bah itu ingin meruntuhkan Ka'bah. Dia punya meruntuhkan Ka'bah di Habsah itu nyo membuat gereja yang sangat elok sekali. Dibuat dari emas berlapi, mutiara, intan mutiara berlapi emas. Pokoknya elok seelok-eloknya. Tapi ndak ada orang nak datang ke situ pengen menengok do. Tibo iri hati daripada Abraha cakap. Di Mekah hanya kubus ketek buuk pula bantu oleh, tapi luar biasa mengunjungi koken hidup ekonomi yang sampai situ. Coba mak-mak yang sampai umrah haji tengok dakwah. Duit ekonomi yang situ. Aku selama corona lagi payah nak ketek adanya. Tapi selama dulu sebelum corona datang Bapak Ibu sekalian, ndak laku ekonomi hidup. Bahasa Indonesia bisa orang. Jadi kalau mama pergi umrah aman-aman je lah. Jadi so pun nak kan jual situ. Bahasa paham. Ngerti bahasa Indonesia. Yang agak kesulitan bahasa adanya di bandara mungkin. Karena agak sedikit. Tapi lah masuk ke Mekah sampai Madinah tu anak kan jual insya-Allah taala itu dia. Dia apa macam itu? Paham bahasa Indonesia. Bahasa Aceh pun ngerti juga dah, Mak. Betul hebat orang dicari pasarnya dah, Pak. Pasar siapa? Indonesia. Yang paling banyak siapa situ? Indonesia. Maka pedagang-pedagang itu ngerti bahasa Indonesia, paham bahasa Indonesia. Awak kan bangkit isu-isu ke kio de nak pandai bahasa jangan bahasa Arab bahasa Indonesia dan pandai dia nyo. Jika bahasa Arab bahasa Inggris Indonesia dan pandai do isu jenis boleh mak. Mak kalau bangkit insya-Allah aman. Minta kalau Taala kenapa? Orang di situ paham sudah bahasa awak. Pedagang-pedagang, penjual-penjual itu mengerti bahasa awak sudah. Ustaz pernah situ alhamdulillah. Amu menengok betul cenderung apa kondisi yang ada di Mekah Madinah itu Bapak Ibu sekalian. Dah ada kesulitan kalau bahasa insya-Allah, tapi jangan kabu pula. Baik dan bisa aja bahasa Arab bisa, Inggris lancar, apapun bisa. Ayo, hilanglah situ. Ndak bisa kabu dah Pak, hilang. Ada orang di hotel mak. Dia nyata kabu gak keteknya. Lah bolak balik depan hotel tu, Pak balik balik lah situ. Ndak nampak pintu hotel tu dia. Lah balik balik situ. Ada cakur dia. Di situ tu sebagian mengatakan sepawa mahsyar. Maka orang sampai kokin orang berosio. Jenta kabu sampai situ. Biarlah cenderung orang bongak waktu tiba situ beribadah. Jen cuma jojan tua lawat situ hilang mereka di situ. Cakur sabui. Lah bolak balik. Macam hotel tempat nginap je tu. Lapo kali lewat depan tak nampak dia je tu. Dek cakur dia tio. Jadi oleh sebab itu makanya orang yang sampai koken tu orang yang hatinya sudah lunak, lembut dan siap untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang bunyi belakang awak dah mak? Temu kawal lah. Pinggan bapak. Bekok makan wak lah insya-Allah. Amak-amak di apa sudah mau kampung amak? Sungai mereka itu luar biasa. Kalau sudah ngaji tinggal lah bunyi. Ikut tando-tando. Ibu-ibu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi Abraha datang menengok kenyataan cako, inyo iri hatinya menengok. Dia punya iri hati menengok mau kaku hidup. Iri hatinya jadi.
Sehingga mama papa datanglah Abraha dengan kenderaannya namanya gajah. Maka Nabi lahir disebut tahun gajah. Amul fil. Amul fil, tahun gajah. Rasul lahir tahun gajah. Kenapa? Aku sejarah kita baca. Rasul pada tahun itulah yang raja dari Habsah datang ke Mekah ingin meruntuhkan Ka'bah karena dia iri hati cakap. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah sampai ke Ka'bah. Abdul Muttalib datuk Nabi penjaga Ka'bah, di lopen dibuka dia. Ndak bisa melarang dapat. Datuk Nabi itu nama Abdul Muttalib. Ayah pada Abdullah. Menengok orang datang cakur dengan tentara bergajah, dibuka pintu Ka'bahnya. Silakan masuk. Masuk pintu Masjid Haji. Kalau sampai Ka'bah. Dia apa? Ndak akan bisa melarang. Tetapi alun babuka bonong alun balopen leh, tibalah segerombolan burung datang. Banyak mak, contoh kelelatu deh. Antu kelelatu mak. Kelelatu antu. Mulai. Aku bahasa Indonesia agak aduh. Berarti ada guru bahasa Indonesia sih kok. Laron. Awak nak tahu antu dah awak kadang ni. Awak tinggi di Indonesia Raya bahasa Indonesia pun tak paham awak kadang-kadang ni. Ambo mak, alhamdulillah ambo kan maju di UIN. Kadang-kadang kau ada pesanis bahasa Hacu dah saya maju kadang-kadang ya mak. Jadi ada mahasiswa keluang kampar yalah ngertinya. Kau ndak kampar ndak ngerti ke tu. Apalagi kan jawab apa ikinya. Orang ngerti. Bapak Ibu sekalian, jadi laron. Solo tu banyak datang mak. Datang. Dan ini datang tak datang sendiri tu je dia mampu senjata di kopi dia batu cik seorang. Batu. Tobang tu batu. Batu kodai neraka didatangkan. Maka setiap jatuh batu mengenai kepala orang tu mati langsung kali. Kocar kacir bintara bergajah jago dia. Tak jadi sampai ke Ka'bah do Bapak Ibu. Tak jadi sampai ke Ka'bah do mak. Begitu Allah memelihara yang namanya Ka'bah itu. Maka tahun itu disebut tahun gajah. Kemudian Aminah. Aminah itu mengandung kurang lebih 9 bulan. Abdullah meninggal umur kandungan 3 bulan. 7 bulan sebelum lahir Abdullah meninggal. Karena Abdullah dia agonya ke negeri Sam. Di mana meninggal? Di Yasrib. Yasrib di mana? Di Madinah. Di Madinah. Aminah dalam mengandung itu tidak pernah merasa sakit seketika juga. Contoh orang tidak mengandungnya. Contoh orang tidak hamil aja. Tidak ada sakit seketika juga. Beda contoh ama-ama awak kini. 9 bulan mengandung. 9 bulan tu tidak makan kadang-kadang. Lolok tidak nyelego. Baju tidak sesuai. Kek laki bonci. Kek laki bonci. Dia minta yang tak ada di muka bumi Allah Ta'ala. Kau diminta agak deh. Itu pun yang cucu mencari deh. Dia minta dah ada di muka bumi Allah Ta'ala. Kau tu minta adanya. Kalau lihat ada di kuat kau lah salah. Kau tak nahu dah. Itu hilang akal. Kalau sudah biar nancem bau. Macam mana kau dah kenyanya. Aminah tidak pernah merasakan cerita itu. Aman kandungan. Tak ada seketika merasa boy. Kenapa? Dalam rahim Allah titipkan manusia sangat luar biasa. Aminah. Yang kedua, ketika melahirkan Aminah itu Bapak-Ibu sekalian, tidak ada sakit seketik juta sudah nyorok. Tidak ada sakit ketik jurah. Di samping Aminah ada 2 sosok manusia yang paling mulia. Seorang wanita. Yang pertama Siti Asia. Ada nama Muhammad Siti Asia sih kau. Siti Asia itu istrinya Fir'aun. Dia salah-salah walaupun Fir'aun itu raja, tapi istrinya solihah istrinya. Walaupun Fir'aun itu mengatakan ana rabbi, ana rabbunanya, dan ku Tuhan kalian ya Fir'aun itu. Begitu congkaknya Fir'aun itu, tapi istrinya solihah. Tidak pernah berhubungan seketik pun dengan Siti Asia itu. Dan Musa alaihissalam hidup dengan itu butang budinya kepada Siti Asia itu. Kalau tidak ada Siti Asia, Musa lah sudah dia miu de Fir'aun. Lah sudah dihomiu dah abi tomat riwayat. Tapi dek Siti Asia cakor dia melunak-lunakkan jangan tuan.
Tak buat akalnya dengan maduk anak-anak bau. Pertama dapat, awak peliharanya tuan. Tuan lah antunya. Bang kini tak ada batuan le mak. Abang. Tak lagi le. Papi. Papa. Dedet. Beb. Banyak kini panggilan mak. Abang. Abangku sayang. Kalau ada piti. Tak piti abang ditendang. Nasib. Tapi ingat Bapak Ibu, jenak tertendang ni kami laki-laki yo. Kata Rasulullah dalam kitab Sahih Bukhari, dalam kitab Jawahir Bukhari, tanda kiamat mak 1:50. 1 laki-laki, 50 perempuan. Jadi kalau corai 49 menunggu di belakang. Antrian panjang terjadi. Kotol. Antrian panjang. Bako jintak cowok nak ada. Cowok nak nak pandai maju, nak pandai bertolak, mana jauhnya. Kadang-kadang nama mak sikon dak ada mak situ nah cerita tu. Nak pandai abang majaunya, mana jauhnya. Nak pandai bui, mana jauhnya. Jadi lu cowok lah. Mabuklah sudah tu. Dapat lembau dah cukup elok apa dah nak. Lah saya bui pun jadi hias leh. Cukup lah dapat bau nak dia mana kau kenjo leh. Tak kau apa-apa sekolah alhamdulillah insyaallah istiqomah sayang sodo kan ya Pak. Sayang ke amat sebelaganya. Alah. Apa ingin mak sayang apa sebelaganya mak. Insyaallah ajal maut memisahkan insyaallah. Amin ya Allah ya Rabbal. Pokok lesa suai toi pulo kan. Jadi panjang tahu kan. Kau dah angin itu ibu kau nak terbalik saya di rumah, tu dah aman. Kalau spanning tu kan masih bisa ya bawa stabil. Tapi kalau saya terbalik, lah, nak le. Kalau saya terbalik nak le mak. Tonton bau dapat kali. Kini perlu piti, tu yang sahabat piti, biarlah tengkak laku. Asal piti. Lancar gas. Tapi kau nak piti dah, nak konyang nak ganteng dia ni. Iya mak. Bapak Ibu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh sebab itu Siti Aminah itu tidak pernah merasa sakit. Siti Asia saya kata. Siti Asia cakap hidup bersama Fir'aun, tapi tidak pernah sekalipun Fir'aun menjamahnya, tidak pernah. Dan Nabi Musa alaihissalam berhutang budi kepada Siti Asia. Siti Asia kote mak di samping Aminah. Satu. Yang kedua, Siti Maryam. Siapa Siti Maryam kau? Maknya Nabi Isa alaihissalam. Situ je. Menanti kelahiran seorang manusia sangat luar biasa. Namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka teranglah timbullah bintang besar pada waktu itu. Torang dunia Arab siang malam sama. Siang malam sama. Bahkan malam tu lebih terang pada siang. Begitu terangnya pada itu. Lahir seorang manusia yang sangat mulia. Lahirlah Rasulullah diberi nama Muhammad. Diambil di Datuk Abdul Muttalib. Dibonnya ke Kaabah. Disuruhkan di Kaabah adiknya. Bakal seorang cucu dia yang diberi nama Muhammad. Kau tu lah Nabi ke tu boleh bayi boh. Muhammad diberi nama Muhammad. Dia Abdul Muttalib cakap. Mendapat cucu seorang cucu laki-laki. Rasanya hilang Abdullah la taube hati soh. Abdullah anak kesayangan wafat usia 3 bulan dalam kandungan wafat. Melahir puluh anak laki-laki puluh dapat alhamdulillah penuh keturunan. Alhamdulillah. So dapat Abdul Bau, Abdul Muttalib. Sayang luar biasanya. Lahir, maka orang Arab tu kebiasaan menyusui, disusukan dia orang. Pertama sekali menyusui siapa? Suwaibah. Suwaibah itu amak budaknya Abu Jahal. Abu Jahal tu apanya kepada Suwaibah? Suwaibah, tengok Aminah mu. Kalau lahir anak Aminah, gosok. Kalau laki-laki anaknya, engkau dan membebaskan dari perbudakan. Lahir laki-laki, bahagia Abu Jahal itu. Maka Nabi mengatakan
Abu Jahal seorang Nasrani, nanti di neraka nanti. Sekali seminggu itu mendapatkan keringanan. Ibaratkan kompor gas mak dikurangi gas angin neraka ketika Abu Jahal. Seorang bukan Muslim, seorang Nasrani yang tidak beragama Islam Abu Jahal mendapatkan kebaikan. Kenapa? Cintanya, sayangnya ketika mendengar Aminah melahirkan seorang anak laki-laki. Apalagi itu umat Islam memperingati Maulid ini ke Bapak Ibu. Yang bukan Islam dia mendapatkan nikmat. Apalagi awak umat Islam. Tidak sia-sia. InsyaAllah. Suhaibah nyusui. Sudah itu ama-ama tidak lama Suhaibah kau nyusui. Kebiasaan Arab itu orang yang ada jauh di negeri Badui, ama-ama kampung-kampungan yang jauh di Arab itu datang ke Mekah untuk menyusui. Datang ke Mekah untuk menyusui. Mencari upah bahasa awak kini. Mencari upah. Datanglah berbondong-bondong ibu-ibu itu ke Mekah. Dari negeri jauh. Adalah seorang ibu bernama Halimah dari Bani Sa'ad. Atau kita sebut Halimah tu Sya'diyah. Ayahnya bernama istri, suaminya bernama Haris. Datang lainnya. Dia seorang miskin. Tidak mempunyai harta banyak. Kenderaannya unta yang dibawa unta jogiok. Krempeng, kurus, tulangnya nampak lemah. Berjalan, mengganggu jalan. Tak tahu laju jalan aja. Batigo lo date. Minta ampun untuk kau. Tak tolok dah orang minta ampunnya. Jalan cik-ciknya. Lalu lo orang, ke mana kau Halimahnya? Kamu kah tahun bila kan sampai gonya juga. Dicemooh ada yang mak. Tapi orang cakap sabar Halimah cakap. Sabar je. Lalu seorang, Halimah bila kan tiba kamu kacau aku walaju pergi untuk koncang ancak sihat walafiat untuk orang cakap koncang. Bapak Ibu tiba oleh suatu tompet dan riwayat mengatakan togaklah seseorang di situ tapi jalan. Tak ada golak ketika orang cakap. Togak. Cambuk cik. Cambuk. Sampailah ikut orang bertiga barat cakap laisau ke kira pak. Laisau Halimah laisau Haris laisau anaknya kocok kalau gale kocok punya. Isau dia apa? Dia mati wak gale. Dia tidak sampai ke Mekah orang katanya. Kiong bagak togak tepi jalan. Cambuklah cik tangan dia. Dia tidak sampai kita ke Mekah katanya. Mati wak galenya. Pas sampai melewati orang cakap lah lewat seketik dia. Orang togak tapi jalan cakap membawa cambuk kau mak. Di locak ada lopiu tam lakan tak ni. Seorang locak tu bak melonjak untuk cakap. Sehat walafiat, subur badannya, kekar langsung, lari sekuat-kuat sekencang-kencangnya. Tak pacu orang cakap jadi dia. Halimah cakap mana ni kau tengok. Tu dia awak, dia semua cemooh juga dah awak. Ku awak kayu dicemek nu masikin. Kaya contoh Halimah. Tinggal macam cakap pak. Jauh dulu yo ni yo. Dia lu elok je Halimah dia. Dah dulu yo. Orang lain, Halimah cakap madang ni yo. Awak cemek cakap lojunya ni yo. Dah dulu ni yo. Contoh itu ti Halimah dulu mak. Halimah kini matilah kalian ni yo. Dalam selalu pada kalian ni cemenan petang ni matilah kalian ni bila kalian ketibu ke Mekah dah sampai dulu lah ni kalau Halimah kau ndak dahulu yo ni oh ya Allah lunak luar biasa. Sampailah di Mekah. Sampai di Mekah maku yang mancai upah kepada orang yang punya anak bayi pada waktu itu. Umar Aminah kau ndak tahu mui orang dak mak. Tidak dicai dengan Mak Aminah ko. Dia pun tidak dicai Aminah ko miskin. Siapa kan menggaji? Laki lah meninggal. Aminah ko miskin. Tidak ada orang datang ke Mak Aminah ko dah. Tidak ada orang nak nium mambu anak Aminah ko untuk disusui dah. Dia apa? Awak kan manci upah gini ko. Kan digaji dia orang. Aminah ko miskin. Di mana gaji? Tidak ada orang datang kita. Tidak ada saja.
Maka pada waktu orang lah dapik sesodo, lah dapik orang yang datang tadi tiba pula di Mekah pula. Itulah ambil tiba-tiba sampai lah dapik nak adanya, lah dapik kadibo pulang, lah sesuai janji, contoh apa perjanjian. Tinggal Halimah cakap, Allah nyu dapik orang leh. Allah dapik leh. Anak kan dibawa pulang untuk disusui. Nyu di Taif tinggal mak. Bagi mak yang pernah umrah atau haji, sampai ke Taif. Di Taif Mekah tu, dari Taif ke Mekah tu kurang lebih jaraknya 87 kilo. Kalau kita pakai bus, kurang lebih 1 jam 8 menit pakai bus sampai Taif. Nah, tapi kini pakai bus. Kalau dulu tidak ada bus dah, punto. Itu kata paling hebatnya. Tidak ada aspal dan sudah kini dah. Kalau kini ya mama apa. Kalau tidak dibatasi di kerajaan Saudi itu, di polisi Saudi itu jalan apa nama tu ampere mobil tu kecepatan itu aman. Jawabnya dah luwi sodon. Cuma dibatasi. Ada di satu tompek beko ada kamera pengintai, tidak boleh ber 1 kilometer lewat situ. Kalau lewat 1 beko kamera tu duit. Nanti bus perusahaan itu nanti akan terpanggil oleh pihak kepolisian untuk bayar dondo. Itu di Saudi. Jadi 87 kilo. Jadi akhirnya apanya Halimah laki tuan awak ndak ada dapet bodoh. Lihat anak Aminahnya musikin lo ndak ada gonti, ndak kena kadi bayu kawak gaji dari mana piti nyo. Di mana pitinya? Orang lain lah dapet lah kosodo, seorang anak Aminah je gini lainnya. Nya lakinya Dinda nya Dinda lah mak. Mong cerita dulu. Baby. Itu je lah bawa pulang sayang ni. Allah ya karim. Jadi Bapak Ibu, apanya itu je lah. Pela jawab je. Itu yang pulang. Datanglah Aminah, datanglah Halimah cako, masuklah ke rumah Aminah. Ucapkan Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anak kau dembolah. Kata Halimah cako. Pas menengok pertama sekali wajah Muhammad cako, kaget. Kaget Halimah cako. Olompona basu denyo le bayi anak yang cendu itu bontu anak tu. Putih berosi bercahaya. Kagetnya. Iya. Betul mama. Kaget. Setelah itu ada perjanjian Nya Aminah denau muda melopen anak gonyo, tapi dia ndak ada gaji dek dendo nyo. Kalau setuju bola, kalau ndak apa jodoh nyo. Jadi akhirnya apa? Di bola denyo. Ndak apa jodoh dan bola anak go. Kami bola anak go. Nya Halimah cako. Dia punya mama 3 hikmah di situ. Yang pertama niat dulu. Niat pertama cakap apa? Mancai upah. Kan iya? Pertama niat mancai upah. Kan diubah niat, nak upah leh. Apa niat? Ingin membantu orang dulu. Yang kedua berkah. Ternyata pas Rasulullah dapat dia keberkahan luar biasa. Yang ketiga minta pendapat kepada suami. Tadi kan minta pendapat kepada suami itu adab. Adab kepada suami itu adab. Jadi makanya minta pendapat kepada suami itu adab. Istri kepada suami itu adab minta pendapat kayaknya. Bapa jak bang, kau ada dapat mah doh. Kalau nado male itu tiba seorang anak Aminah aja. Ni suaminya, itu je lah dapat. Itu kan minta pendapat sama suami nama dah. Maka perlu. Maka mama papa tinggi pun jabatan mama kini ada kepala sekolah umpamanya atau kepala dinas atau lurah, kepala desa, kepala dusun itu di luar. Kalau di rumah mereka tetap laki yang terhormat yang tinggi. Jangan salah-salah. Dapat laki tukang motong, dihormati. Jadi pijak-pijak pula lah, tak boleh orang. Iko nak ada go di abang nak ada go jabang ada mengangkang go jabang aja dan saya makan dan si piti ke mah. Apa itu dipilih dulu? Apa mukanya? Kini mukanya nikmati jalan ini duit tu. Kau tak berdosa, 2 kau lelaki itu hukumnya haram. Tak boleh. Makanya mama salah satu yang membuat orang Cina kemerdeka Rasul lahir. Kemudian Bapak Ibu sekalian, untuk amak-amak kaum Hawa ko ada ompek amalan. Apabila ompek amalan kau nyokojokan, silakan
masuk dari pintu serogo mano je lah Pak. Ompek. Apa yang ompek itu? Kalau hadis Rasul mengatakan mana hadis kok ompek amalan yang dilakukan oleh kaum wanita itu, makanya silakan pilih masuk di pintu surga mana aja. Begitu mulia. Yang pertama, solat 5 waktu. Jangan tinggal. Kena tinggal lama. Aman? Aman? Contoh apa sulit, susah payah, sakit. Solat dia tinggal. Dia bekok doma-doma ayam ni solat tinggal. Dia pun nak solat mak, dia nak doma ayam mak nak domom. Lah, tinggal pula solat cik. Dia pun nak solat mak, dia sakit hati dia takut ayah kalian soalnya. Tinggal pula solat cik. Ayah julai. Yang kedua, puasa bulan Ramadan. Jago puasa. Puasa lo elok. Jangan sampai tak puasa. Kau tinggi puasa bayu. Jelah mak makan ni tu bayu payah. Sebelah bulan membayu. Tak ketik sebelah bulan. Kau 3 hari, 4 hari, 7 hari tinggal. Makan siang lo mak 5 lewang puasa betul. Tiba bayu setahun tak selesai. Kau lo mak dia awak je duit macam tu. Dia mamak kalau hutang kita puasa bayu. Pilih. Cakap kan ompek cakap pilih pintu mananya Rasulullah. Pertama solat, yang kedua puasa. Yang ketiga, cakap yang ketiga. Patu sama patu sama apa mak. Jadi kalau serong-serong pun kalau apa dah sudah dulu kalau alai kan saya. Kalau tak cenderung dulu mandi bantu oleh sayang jawab kayaknya. Tak terbereskan sikit abuk je nak lui lah kan. Dia malu lah ke orang itu. Tiada nak anggo je. Dulu lainnya berosio sikit dulunya. Dia kau jumpa kojo itu masuk hutan kalau hutan ni kojo le. Tentu tak urus bonau le. Awak masih apa bo kan? Masih okey bo. Apa nama bodak masih berlapis-lapisnya. Kemudian apa namanya? Banyaklah Pak. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka oleh sebab itu patuh kepada laki. Selagi yang baik disebut ikuti dia kita. Tapi kalau buruk jangan pula ada contoh. Deh kau elok ti nampan kau nak berjilbab, kau nak sakit ancak nampan dia. Bukalah tenda kau je berjilbab jule. Itu sebenarnya itu kau laki buntung enggak? Kalau contoh tu sabuin ke awak dia apa-apa sebelah kanan sebelah kiri yang bogo itu boleh awak ni menyobui kayaknya salah gobang tak contoh itu doi yo. Sompen kaya yang hak. Itu bang, itu ye. Boleh kena serawal lepis semua yang sampi banau. Minta ampun dak apa dan denya. Alah. Kau lah saya suai kan le mak. Golak malai golak setan nang macam itu. Golak beyo setan golak. Konyang. Bertemu lah orang sama-sama macam itu. Jadi makanya mak kalau dapat apa-apa awak, kau orang yang cendersako, yang soleh, buntung sekali mak insya-Allah. Alhamdulillah. Tapi kalau tak dapat doh nikmati je lah sampai mati macam itu. Doa ni kalau Taala semoga dapat hidayah. Yang kedua, yang ketiga, yang kompak. Yang kompea mama papa dirahmatillah taala jago harga diri. Seorang wanita itu mulia. Ad-dunya mata'un wa khairul mata'iha al-mar'atu salihah. Kata Rasulullah, dunia itu ada perhiasan. Dan setiap perhiasan yang paling baik itu adalah wanita yang salihah. Jadi wanita soleh tu sonang menengok mak cocok sesuai sodo. Bongi lakinya go laju. Ketik belanjonya go laju. Ndak di BPT-nya go laju. Rupanya ndak sama nawak sana kan dia untung sekejap. Jadi aman mak. Dapat istri yang salihah, dapat pula suami yang saleh. InsyaAllah. Maka jago elok mutiara itu. Mata'un perhiasan ni sabda Rasulullah. Ad-dunya mata'un
Wa khairul mata'iha al-mar'atu salihah. Adanya bui Roma Irama contohnya bui dia ni. Tiada lagu Roma Irama macam itu. Pokoknya pen hadis ni. Kata nama lagu ada orang. Ad-dunya mata'un ya lagu Roma Irama. Wa khairul mata'iha al-mar'atu salihah. Dunia keperhiasan dan sebaik-baik perhiasan adalah istri yang salihah. Wanita yang salihah. Cakap dah mak sesuai sodo. Lambe apa kami pulang. Endak dia tanya dah golak je nya. Lambe pulang bang. Endak dia sudah itu je aman-aman je nya. Di boda apa kau pulang tina seorang golak je nya. Nya boleh dia agamanya nya. Kan boleh. Mak malah penapak kau dapat 2 3 kan nya. Ha? Masuk serogon dah. Al-Quran Nabi itu fankihu ma qabalakum minan nisa masna wa sulasa wa ruba. 1 2 2 3 3 ompe. Iko sekali pasang ke mak sekali pakai kau ompe iko. Endak soe sekali lek bani lebih bini lo lek soe sekali. Itu 1 boleh dah. 1 boleh. Iko ompe 2 2 3 3. Tapi ingat, cerita ke pula. Jadi potong ayat sampai situ. Sama tadi juga jadi titik sampai situ lanjutkan ayat. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Takut dak adil, asocik je lah. Yang socik dak biar tambah godang lain. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Maka ompek macam itulah pintu bagi amak-amak. Apabila ompek macam cako amak-amak kojo dengan baik, ndak ada ji di situ sobik dia dah. Ndak ada berapa orang di situ sobik dia dah. Ndak ada kurban dah. Ompek cakonya, ompek. Solat jaga elok. Puasa Ramadan kojen seperono. Patuh sama suami. Kemudian jaga kehormatan atau kemaluan. Selesai, pilih pintu mana masuk. Begitu mudahnya Allah memberikan balasan kepada seorang perempuan, dan perempuan kau dimerdekakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu telah Rasul dilahirkan ke permukaan bumi. Dulu ang tino ko mak-mak ko ndak berapa ni duit dah mak-mak. Dibunuh, bahkan Umar bin Khattab pun pernah membunuh anak gadinya sendiri, Pak. Umar bin Khattab membunuh anak gadinya sendiri. Telah Rasul lahir, maka jahiliyah itu dihilangkan. Maka terangkatlah kaum Hawa, kaum wanita. Ama-ama, alhamdulillah. Bapak Ibu sekalian dirahmati Subhanahu wa taala. Itu contoh itu perjuangan agama yang dibawa Rasulullah ceko, mengangkat darjat kaum wanita, merdeka sampai kini. Maka wanita lah banyak kini ya setara dengan laki-laki. Ya nama. Kepala sekolah ada ndak antino? Ada ndak ama-ama kepala sekolah? Lai. Camat ada ndak ibu-ibu camat? Ada. Bupati? Tahu jo. Bahkan presiden nawak kamu Megawati dan Mangantino dah mah. Kini ketua DPR pusat siapa mak? Puan Maharani. Mangantino seorang. Kan ya? Kau nak silap Mangantino nya seorang. Puan Maharani, anaknya Megawati dan Taufik Kemas almarhum. Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi oleh sebab itu sebenarnya aku ingin bercerita panjang lah mak-mak. Tapi mak-mak sih kalau gelesa nampak dan cakol nya nak makan nampak boleh. Lai tak bodoh nampaknya mak-mak awak. Yalah ponek masak pak. Bapak Ibu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Intinya dari peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari sama-sama kita mentauladi Rasulullah dengan akhlak-akhlak yang mulia. Karena Rasul diutus ke permukaan bumi untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, cakap. Dari jahiliyah kepada akhlakul karimah. Innama bu'istu liyutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya aku diutus ke permukaan bumi, kata Rasulullah, adalah untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Jadi yang baik tibul, alhamdulillah. Yang buruk hilang, timbullah yang baik. Apa yang buruk? Jahiliyah tadi. Membunuh antino dihilangkan. Perbuatan buruk dulu dihilangkan. Kini timbullah yang baik. Itulah agama yang Rasul bawakan kepada kita dan sampai kepada awak kini, alhamdulillah. Tinggal awak menjalankan dengan sebaik-baiknya. Bukti kita sayang ke Rasulullah,
jalankan syariat agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, Bapak Ibu dirahmati Subhanahu wa taala. Tambah seketik lah. Setelah kalimat tadi anak mambo Rasulullah pulang ke negeri Taif cakoma Halimah ko adona sabayo dengan Rasulullah. Dalam riwayat mengatakan kalau silap menyusui sebelah kiri. Rasulullah sebelah kanan diletaknya nyusui. Kemudian pada suatu ketika dicuba oleh dia Halimah ko mama ditukau susunya. Disusukan Rasulullah sebelah kiri. Ditolak Rasulullah. Namu Nabi mesok subhanallah. Mohon maaf, namu Nabi nyusukan itu. Apa hikmah Bapak Ibu yang kita ambil situ? Ternyata waktu bayi Rasulullah lah tentu yang punyonyo dengan nak punyonyo memang. Awak lah tu kadang-kadang ajuk bangkit angkit kadang-kadang memang. Tanah ajuk. Si kuai ajuk dah. Abu angkit kau kadang-kadang lah tu duit. Rasul bayi bau lah tentu dia iko halal, iko punya awak dan iko punya orang. Anak-anak bayi. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Usia 4 tahun dipindahkan kepada Aminah. Aminah dibolanya anak kopai ziarah ke tempat kubur ayahnya di Madinah. Baliknya sampai di Abwa, Abwa ku pertengahan antara Mekah Madinah tapi dah belok ke Mekah ke Madinah le, meninggal pula di situ Siti Aminah. Yatimlah Rasulullah, yatim piatu Rasulullah dalam umur 6 tahun. Umur 6 tahun Rasulullah yatim piatu. Tidak ada ayah, tidak ada amak-amak sekalian. Dia pelawar dari datuknya Abdul Muttalib umur 8 tahun. Muttalib pun meninggal dunia. Pindahlah kepada Abu Talib. Abu Talib paling lama, kurang lebih 16 tahun. Umur 25 tahun Rasulullah dinikahkanlah dengan seorang wanita yang sangat mulia, yaitu Siti Khadijah. Yang mana Khadijah kau saudagar yang kaya cakap cintanya kepada seorang yang yatim piatu. Dia apa? Dia akhlak. Jadi kalau ada orang yang berakhlak di kampung kau amat soleh nampaknya, taat ke masjid, saya lah jadi menantu amat. Jadi tahu je mau terancak kayaknya. Kalau nak mau terancak tu mana jeleyong ni, Isa ke dah ni, malu ada orang dia ke ni. Khadijah yang kaya raya justru mencari seorang yang yatim piatu, yang tak punya apa-apa sama sekali. Hidup dengan paman pun miskin juga Abu Talib itu. Itulah dia apa? Dia akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sekalian, itulah mungkin yang bisa saya sampaikan pada malam ini sebagai buah ranum dari kita. Intinya mari sama-sama kita mentauladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita sehari-hari. Insyaallah maka kita akan selamat di dunia maupun di akhirat nanti. Mohon maaf lahir batin kalau salah hilap ambo menyampaikan tadi, ucapan tidak pada tompeknya, sikap ambo tidak berkenan, ambo minta dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Lai dimaafkan Bapak Ibu. Alhamdulillahirabbil alamin. Semoga pertemuan kita mendapatkan barakah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirul kalam bil taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.